Tapi sabalun ambo sambuang, ado ndak apak nan ibuk nan datang ka Musajik Mukhlisin malam kini ko, nan baru nikah tadi pagi? Ado? Ndak ado, ado? Nikah lah lamo sajo. Kalau ado, ba, Ustaz, buliah pulang. Ndak ambo tahan siko doh, ambo izinan pulang. Sabab ari lah jam 9 saparampek. Urang ko baru nikah. Ya kan, tadi kami di hotel, mancaliak urang naiak hotel, sudahnyo baralek. Ha, nan kecek kawan ambo ko, tibo di dalam nyo bukak baju mah, Ustaz. Ha, iyo nyo lah sudah mamakai baju anak daro tu, tu nyo bukak lai. Ya, atu kok ka manga-manga nyo sudah tu, ndak tahu lai. Ya kan? Ha, ni. Iyo ndak ado doh. Nan baru nikah tadi pagi. Kalau nyo sabananyo sagan ka pai se awak, kaji Ustaz alun sudah. Ndak ka pai awak, awak baru nikah tadi pagi, suami lah manunggu-nunggu jo di kamar tamu. Iya kan? Ndak ado doh, yo? Sia nan kalua beko sabalun den sudah mangaji. Iya kan? Bialah nyo Pak RW, kito sorak-i nikah tadi pagi. Ditanyo ndak mangaku doh. Ustaz sudah mangaji lah, lari. Kita lanjut. Biasolah nyo kubuang. Manganyo pulang bini se ndak ado lah. Itu ketua ambo, itu nan manjapuik ambo. Awak samo, Buya, samo baa, samo kamatin bini. Itu nyo PKWC tu. Apak-apak ado se nan makan. Pak Haji Zen, ya. Mudah-mudahan capek gantinyo dapek dek nyo. Lai mudo dari ambo baru. Iyo kan? Kalau ambo lah gaek, bialah merdeko sajo lai. Ndak ado lai lah layu sadonyo. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, ha, kan, ya? Ndak. Pak Zen, ambo lah nyo galitiak di jamaah. Manganyo pulang bini se ndak ado kecek. Samo jo ambo, cam. Ambo tu ko bebas sajo jalan-jalan ko, buek 5 ari, 4 ari. Ndak ado urang ka mancurigai ambo. Iya kan? Ha, ini kaum muslim. Bebas, eh.